Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Syukur bandum pujoe, bandum tapuwoe keupada Po teu Allah. Seunantiasa Allah beutanda bri taufik, hidayah, serta inayah. Malam nyang mulia nyoe geutanyoe dapat tahadiri keunoe bak rumoh Allah pada majaz untuk sama-sama geutanyoe taikuti taklim. Mudah-mudahan bermanfaat dunia sampai uroe akhirat. Seulaweuet serta saleuem kepada Habibina Khatamin Nabiyyin, penutupan bandum nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seulaweuet serta saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama yang muktabar. Nyang kamoe muliakan keu bandum alim ulama, gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, yang mulia imam masjid, pengatur, pengurus masjid, yang mulia Bapak Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Ketua Pemuda, Ketua Muda dan Mudi, yang mulia Teungku Mukim, yang kamoe muliakan Muspika, Bapak Danramil, Kapolsek, Bapak Camat, ataupun yang mewakili, dan yang kamoe muliakan Ketua Panitia, seluruh jajarannya, dan yang kamoe muliakan keu bandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nyang mulia nyoe, tanyoe ka troh talangkah keunoe nyang niet dalam hati untuk tajak ikuti majelis ilmu. Cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugah dalam Al-Qur'an, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hana lôn peujeuet jin ngon manusia hanyalah untuk lôn yue seumbah lôn. Illa liya'rifun, hanyalah untuk lôn yue turi lôn. Berarti Allah geupeujeuet geutanyoe manusia, geupeujeuet jin, geuyue turi droe geuh, geuyue seumbah droe lé Allah. Berarti bék abéh watée bak mita raseuki. Beuabéh watée untuk turi Allah, untuk seumbah Allah. Raseuki hana payah ragu, barang ka lheueh meutuléh. Allah neucipta geutanyoe. Allahu khalaqakum, tsumma razaqakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum. Allah peujeuet geutanyoe, Allah nyang bi raseuki geutanyoe, Allah nyang peumaté geutanyoe, Allah nyang peuudeb geutanyoe. Keu rezeki hana jeuet na keuraguan keu rezeki, barang ka lheueh geutuléh nyan. Meunyoe ka lheueh geutuléh 100 juta, habéh 100 meuninggai. Hana leubeh, bah pun uroe nyoe toke meuh, bah pun uroe nyoe peungusaha besar, bah pun uroe nyoe na tambang meuh, kadang na macam proyek tamiliki, meunyoe meutuléh 100 juta, habéh 100 meuninggai laju. Le that ka ureuëng kaya ka meuninggai. Makanya ureuëng ragu keu rezeki, meunyoe watée neutanom watée meuninggai, phon arah kiblat. Leupah neuwoe ureuëng meubalek ulée arah u timu. Karena watée yum masa udeb na timbul keuraguan keu rezeki. Karena Iblih cara goda tanyoe hana langsong, karena Iblih malem. Meunyoe ikheun bak tanyoe, Yahudi kah, teuntée tatulak. Nasrani kah, teuntée tatulak. Tapi cara halôh meu'en. Kiban halôh? Meunyoe hana tajak u blang, peue taduek bajôh? Ka halôh that meu'en na? Meunyoe hana tameukat, peue taduek bajôh? Meunyoe hana tajak kuliah, keuneuk na péng. Jadi, rupanya haba nyang tapeuteubiet nyang meukaleueng deungon akidah hana tasadari. Ah, watée maté pakon meubalek arah kiblat. Masalah tanyoe usaha, usaha aju, jak sikula, baik macam jak aju, tapi pakai ujong. Peue pakai ujong? Usaha sagai bak lôn, rezeki urusan Allah. Kon karena usaha dapat rezeki, bukan. Karena na ureuëng nyang hana usaha ada rezekinya. Hana usaha, tapi rezeki ada. Contoh, tanyoe teungku na sinyak teuh saboh dua, nyang barô SD glah 1, dah glah 2, glah 3 lah, ubit-ubit mantong manyak-manyak. Tabeudôh tanyoe tajak u keudè tamita kupi. Rupanya ajal tanyoe mupok moto, meuninggai. Keukayaan tanyoe, meunyoe tapeubloe hareuta, na keukayaan 1 miliar, na keukayaan. Lheueh meuninggai tanyoe mupok moto, ipuwoe, iseumanoe, ipeugafan, iseumayang, itanom. Duek keuluwarga bagi warisan, karena tinggai mak, tinggai aneuk. Jok keu mak hareuta seuhareukat ilée, alèh nyan tarek seupeurlapan sigoe, nyang laén jok keu aneuk mantong glah 1, mantong glah 2. Nyang lôn peumeutanyong, aneuk manyak glah 1 nyan pajan ijak u blang nyang mita péng? Pajan ijak sikula imita péng, seudangkan bak lheueh meuninggai ayah, iwoe hareuta keu jih 400 juta sapo dua. Nyang keujeuet na ureuëng nyang usaha bisa bangkrut, na nyang hana usaha punya uang, karena nyan urusan Allah. Nyang urusan tanyoe, geuyue jak beuet, geuyue turi Allah, geuyue seumah Allah. Di tanyoe ka abéh watée bak pike keu raseuki. Óh watée maté, raseuki tinggai keudroe, tanyoe keuneuk seupôt lam kubu. Makanya nyan keuh nyoe nyang teungoh tanyoe ingat-ingat, óh watée maté ék meurumpok bak iman Tuhan. Keu raseuki hana payah ragu. Barang ka lheueh geuteuntukan lé Allah. Dilée ureuëng buet ikueh-kueh kubu. Saina ureuëng meuninggai, kueh kubu. Saina ureuëng meuninggai, kueh kubu. Si memang tugaih geutanyoe kueh-kueh kuburan. Rupanya, óh malam geugisa balek, geugali balek, geucok kafan, geubloe. Nyan buet, berarti brat pancuri nyan, pancuri kafan. Lheueh neucok kafan, neupeubloe kafan. Trép beulambat tahun, beulalu tahun, memang buet nyan sabe-sabe. Hana soe teupeue sabab malam geugisa, jak kueh balek, icok kafan, ipeubloe. Brat buet. Rupanya saboh uroe troh hidayah Allah. Maknanya timbul kesadaran. Taubat. Dekatilah sidroe alim ulama untuk peugah keuluh kesah dilée buet jameun, karena menyesal that. Keudroe neuarahkan lé ulama, mandum desya geupeuamphon, keucuali murtad. Merasa menyesal. Yang membuat si pencuri gapan bunoe menangis nyang hana reda-reda menangis, peue teuma iklik sabe-sabe, dimo sabe-sabe. Sampai geutanyoe pakon ka klik keunan piôh-piôh. Peue jaweueb? Nyang han ék lôn pike sipeue. Memang buet lôn jahat, lôn gali kuburan, lôn cok gapan lôn peubloe. Nyang membuat menangis lôn, 1000 boh lôn kueh kubu, bandum ulée meubalek arah u timu, saboh nyang na arah u kiblat. Nyan nyang han ék pike lé nyang cue gapan nyan. Watée geutanom arah u kiblat, watée cue gapan lé jih arah u timu. Berarti lheueh geutanom meubalek arah kiblat. Toh-toh ciri-ciri ureuëng meubalek arah kiblat, antara laén ragu keu rezeki Allah. Nyang meubalek. Nyang keu lagée contoh bunoe, ban beungoh ka tapeukafé aneuk dan tateupeue droe teuh. Beudôh jak u blang, nyang hana kajak u blang peue ka tateupeue jih. Nyan bahasa. Beudôh jak meukat, nyang hana ka meukat peue ka tateupeue jih. Seakan-akan meukat nyan nyang bi rezeki keu aneuk tanyoe. Seakan-akan blang nyan nyang bi rezeki keu aneuk tanyoe. Teuwoe keupada Allah. Sama lagée malam nyoe contoh. Neukalon u langét, neungieng bintang bertaburan banyak. Iteubiet su, oh, brat uroe singoh. Meuri bintang pula. Padahai hana neuboh ujong, aci neuboh ujong. Bak adat brat uroe singoh. Le bintang, na neuboh ujong bak adat. Bak hakikat, bak Allah. Meunyoe Allah geuneuk putôh ujeuen, adak beuleu bintang, ujeuen teutap geupeutôh. Watée tapeugah haba hana pakai ujong, nyang kinan ciri-ciri ureuëng meubalek arah kiblat. Kiban cara teungku tapeugah haba beuna pakai ujong, beudôh jak beuet bék gadôh mita raseuki. Sidroe nyoe peuhek ban peugah man, kamoe hana meukat pun teupeu bajeueng ha, kalau. Kan meunan, tanyoe watée lahé sama teuma mandum. Sama teuma sapeue tan taba. Pangkat tan taba, iéleumé tan taba, sapeue tan taba, teulanjang bulat lahé bumoe. Nyang na tamé taloe pusat. Nyan nyang geukoh han geubiba. Nyang hana geukoh taloe pusat nyan mak, sampai nyoe hak ka jeuet keu taloe kieng nyoe. Hana jeuet ba sapeue. Tapi uroe nyoe geubri lé Allah rasa mensyukuri. Maka, bék ragu keu rezeki, karena barang nyang ka lheueh geutuléh. Nyang membuat ragu geutanyoe peue teuma? Nyang membuat ragu geutanyoe watée maté meurumpok bak iman Tuhan. Nyan nyang meragukan. Bék tabangga ngon ibadah, karena leubeh hayeue ibadah Syekh Barsesa. Syekh Barsesa berkhulwah, mengasingkan droe daripada kalangan manusia 80 tahun, 80 thon pindah droe bak manusia, cuma untuk berzikir, berzikir, berzikir dan ibadah pada Allah 80 thon. Tapi watée maté Syekh Barsesa hana göt. Gaji bék bangga ngon ibadah, bék mentang-mentang na lôn jak masjid, tahajud, puasa, duha, seudeukah, aneuk yatim santuni, sombong. Syekh Barsesa 80 thon khalwat. Hana peugah haba ngon ureuëng, jangankan memfitnah ureuëng laén, ureuëng laén hana peugah haba ngon nyan. 80 thon, tapi watée maté hana göt. Maka bék bangga ngon ibadah. Nyang keudua, bék bangga deungon makrifat. Mentang-mentang lôn ka trok bak makam makrifat, leubeh hayeue makrifat Syekh Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura, makrifah geuh nyan teumbus Lauhil Mahfuz. Teumbus Lauhil Mahfuz nyang bat makrifah. Tapi watée maté hana göt. Bék tabangga deungon iéleumé, karena leubeh malém Iblih. 80 thon seumeubeuet Iblih, kon beuet, seumeubeuet. 80 thon. Ini lapan uroe dak beuet. Embong maté. Nyang malém-malém bék tasombong malém leubeh malém Iblih, tapi geubalek Iblih ngon sombong. Kon bacut keunong Iblih. Allah peurintah bak malaikat, "Ya malaikat, sujud keu Adam." Sujud. Iblih sujud keu Adam, han, han lôn teuh. "Ana khairun nas," lôn leubeh gét daripada manusia. Han lôn teuh. Karena sombong, Allah balek nan dari Azazil jeuet keu Iblasa. Meunyoe tuléh lam kitab, 10 boh keunong ancaman Iblih karena sombong. Nyang keujeuet nyang malém-malém sombong, hana payah tanyong keu po cuco. Bék sombong-sombong. Wajah berseri-seri, senyum takalon ureuëng. Bék takalon ureuëng muka tata haleue. Meusan cit akulah, akulah, iéleumé ata Allah. Nyoe Allah jok malam nyoe sah, nyoe Allah cabot pulang lam malam nyoe gadôh. Tawoe reubah honda meukhok ulée ngon aspal, koma, mé rumoh sakét, wa buleuen hana thée droe, puléh pada sakét dari carông woe keu bangai. Allah cabot iéleumé balek. Sombong watée geubri iéleumé. Bék tabangga deungon malém. Karena leubeh malém Iblih. Maka nyang tanyoe meragukan peue, watée tawoe bak Allah, ék meureumpok mé kalimah la ilaha illallah. Nyan meureumpok bah. Makanya, turi Allah dilée, baru mangat ibadah. Kan turi Allah kan? Maksudnya Allah pat, bék tunyok-tunyok u langét. Karena ureuëng peugah Teungku Allah duduk di atas aras, di bawah aras. Ibarat ni baca ayat, "Ar-Rahmanu ala arsyistawa," Allah ya Rahman bersemayam di atas aras. Oh, bersemayam duduknya. Jam sepertiga malam geutreun keunoe u langét donya. Oh, Allah ék treun, ya. Bék peugah Allah gét dari. Allah wujud. Makanya geupeureunoe di dayah-dayah, di balée-balée udah beuna. Allah wujud qidam baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyah, qudrah iradah, ilmu hayyah, sama basar, kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakalliman. Allah wujud, Allah itu ada. Adanya Allah bukan dikarena-karena. Allah cit kalam kana, hana didahului lé hana. Meunyoe tanyoe dudoe na, awai tanyoe hana, Allah peuna. Watée kana eunteuk geupeuhana lom. Allah cit kalam kana. Na Allah kon kareuna na tanyoe, na Allah kon kareuna na alam nyoe. Adak hana tanyoe, adak hana alam nyoe, Allah teutab wajéb na. Na Allah kon kareuna na tanyoe, bukan. Na Allah kon kareuna na alam nyoe, bukan. Tapi na alam nyoe kareuna na Nabi. Na alam nyoe kareuna na Nabi, na donya nyoe kareuna na Nabi. Geukheun lé Nabi, "Al-alam min Allah." Al-alam minni, alam nyoe daripada lôn, sedangkan lôn daripada Allah. Nyang keujeuet meunyoe peureulée keu donya, ci panggil ureuëng nyang ka geupeugét donya kareuna gobnyan. Allah peujeuet donya nyoe kareuna Nabi. Meunyoe tanyoe peureulée keu donya, meuseulaweuet keu Nabi, beuleu-leu nyan donya geubi. Hana hék seutôt-seutôt donya. Beuleu meuseulaweuet keu Nabi, moto-moto geubi lé Allah. Ha? Ci meuseulaweuet keu Nabi bujai tu. Nyoe seulaweuet lhée goe. Suboh lhée goe, luhô lhée goe, asa lhée goe, maghrib lhée goe, isya lhée goe. Koh suboh hana jaga, tinggai 12 goe. Akhé tamah mulod lom, meuseulaweuet, tapeuleueh mulod. Tapeuleueh mulod pih kon nyang galak Nabi tapeugah, nyang galak tanyoe tapeugah. Oh, tapeugah maulud keu Nabi, kon keu Nabi tapeugah, keu droe. Oh, tapeugah acara maulud, kon nyang galak Nabi, nyang galak tanyoe. Meunyoe nyang galak tanyoe, tapeugah ju peue nyang hot. Peugah nyoe, peugah jih, seupôt nyoe, seupôt jih. Nyang cukôp sakét, tuléh nama Nabi likot. Cok nama Nabi, tuléh likot. Peugah ateueh mimbar galak-galak tanyoe. Nyan hina-hina Nabi. Kon mulod. Iji geuseutôt nyang toh syarat-syarat mulod. Bèk meuka mulod-mulod, peugah aju kiban, bereh that, bereh that. Laén that daripada jameun. Kiban laén, model teubom bu ramé-ramé. Ureueng inong awak kan meusak that jinan, ya, hana nampak pun teubom ureueng inong kok jinan. Ah, ya, salah. Maka mudah-mudahan maulud ke depan bèk lagèe nyang beuteurtib. Bèk na buet maksiet bak teumpat maulud. Maka pemuda-pemuda nyang peugöt pentas, tanyong bak sidroe dua ureueng além nyang na lam gampông, kiban syarat maulud-maulud nyang geurindukan lé Nabi. Bèk tapeugöt maulud cuma mewah sagai, tapi Nabi sayang, masa Nabi talagèe nyan. Jangan kau hina Rasulullah. Contoh meunoe, contoh, contoh. Neupanggil ulama karismatik, umpama ulama nyang na di Aceh. Mudah nyang taturi umpama lagèe Abu Kuta Krueng. Na galak abu-abu nyang laén. Neuundang Abu keunoe neupeuduek. Lheueh neupeuduek Abu neuundang keu artis. Sok rot mantong. Jaga, jaga. Nyan peue neuhina Abu, peue neupeumulia Abu? Neuhina. Nyan keu contoh. Ada kalangan tu, tuléh nama Nabi likot. Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peugöt teupeutah galak-galak tadi. Nyan peue neuhina Nabi, peue neupeumulia Nabi? Hina Nabi. Maka peugöt maulud bèk nyang galak tanyoe, bèk nyang galak Nabi. Teuma nyan alur maulud eunteuk bah maulud. Nyan nyang peugah lé bah Muharram. Buka. Meurunoe Allah arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Turi droe ilèe, barô turi Allah. Meunyoe droe hana turi, Allah hana turi. Teuma kiban cara turi Allah nangku, meurunoe sifeuet 20 nyang ka geupeurunoe lé gurèe-gurèe gampông. Jeuet sifeuet 20 kan? Jeuet. Sifeuet 20 beutôi? 20 wajéb, 20 mustahil, saboh harus, jumlah 41. Wajéb bak Nabi peuet, harus bak Nabi peuet. Aneh. Harus bak Nabi saboh, mustahil bak Nabi peuet, jumlah 19, 19 tamah 41, 50. Nyoe ho angka limong, kan? Nyoe ho angka limong bak tasyahud. Nyang keunyan geukheun aqaid iman. 20 wajéb, 20 mustahil, saboh harus, wajéb bak Nabi peuet, mustahil bak Nabi peuet, harus bak Nabi saboh. Berarti jumlah 50 boh aqaid iman. Nyan nyang wajéb meurunoe. Meunyoe fardhu ain gohlom bèrèh, hanjeuet meurunoe ilèe, fardhu kifayah. Ileumèe fardhu ain gohlom seuleusai, bèk ilèe talangkah bak fardhu kifayah. Kadang-kadang hai tanyoe meunoe lom, lôn teungku alhamdulillah ka bèrèh that. Sinyak lôn teungku na peuet mandum ka seuleusai. Nyang saboh S2, saboh S3, nyang saboh teungku cit ka jeuet prof. Ilôn ka seuleusai, ka glah lôn teungku. Dia dah ngomong. Nyan teungku meunyoe iwoe neukira aju, bak teungku kira aju. Ka bèrèh that teungku. Katanya, nyang saboh S1, S2, S3, nyang saboh prof nyoe. Sifeuet 20 nam boh. Ah, sang nyan kureueng phom teungku, sabab sang hana meurunoe nyan. Jadi, neupeurunoe neupeugah aneuk neuka bèrèh. Jadi kok sifeuet 20 hana muphom. Kon pokok jih Teungku ka bèrèh, pokok jih ka bèrèh. Teungku pokok sagai bèrèh, laén hana bèrèh. Makanya meunyoe aneuk miet hana neujok bak pendidikan agama, nyoe mak ngon ayah tetap berurusan lam kubu. Maka jak jok tugaih droen, jak jok beuet masalah hanjeuet keu urusan tanyoe. Nyang peujeuet ureueng keu urusan tanyoe, tanyoe tugaih jak jok beuet. Ka lheueh kujok iwoe lom, jak jok beuet keu ureueng nyang boh mi. Hana yakin jak jok aneuk bak dayah bacut. Hana nyang ijak bak dayah, hana jih nyoe jih, jih hana meutingat, dah lheueh tajok ka lheueh. Aci jak jok aneuk bak dayah beulagèe jak jok bak teumpat laén, aci teh. Jeuet keu aneuk Tuhan. Keu aneuk Tuhan, oh jeuet keu teungku kan hampa aneuk. Bèk neupeugah hampa. Abu Kuta Krueng bolak-balik umrah. Buleuen haji, buleuen umrah, buleuen haji, umrah, bolak-balik. U blang hana geulak. Tanyoe ban beungoh, keunong dipatu, keunong teuleuku ieng, keunong bajèe u dalam lom, lam sa lé leupah. Karena ureueng nyan hana ragu keu rezeki, hana ragu. Rezeki bak Allah. Aci beutôi droe ngon nyang kaya. Nyang kaya cuma Allah. Lôn keumeung tanyong. Na ureueng di Banda Aceh nyoe nyang geumiliki harta seisi bumi, seisi langit. Na di Aceh nyoe na? Hana. Tapi na. Na, soe Teungku? Soe nyang tem seumbahyang sunat fajar dua rakaat, Allah geubri seisi langit, seisi bumi. Sunat fajar dua rakaat, geubri lé Allah seisi langit, seisi bumi. Meunyoe neutanyong, "Teungku, di Banda Aceh nyoe na ureueng kaya Teungku, pengusaha Teungku, pengusaha muda Teungku, harta triliun Teungku, tidak kaya kalau dia tidak pernah salat sunat fajar." Karena soe nyang salat dua rakaat sunat fajar, Allah geubri seisi langit, seisi bumi. Maka ureueng nyang sering seumayang sunat fajar, nyan adalah ureueng kaya. Jangan fajar aku meusuboh jaroe geubeudôh. Neuseumayang sunat fajar dua rakaat. Hai Teungku, keu guru jaga pakoh nam, meunyoe lôn seumayang laju sunat fajar Teungku, habéh suboh, neuseumayang suboh ilée, lheueh suboh neukada sunat fajar. Karena nyoe sunat rawatib jeuet seumayang di luwa watée, kecuali sunat mutlak. Enteuk tanyong bak gurée watée buet, toh-toh nyang sunat rawatib, toh-toh sunat mutlak. Karena sunat rawatib leubeh rayeuk pahala dibanding sunat-sunat nyang laén. Lagée puasa, puasa Arafah, pahala jih tinggi. Tak bisa ditandingi oleh sunat-sunat puasa yang lain. Sunat Arafah. Ma sunat Asyura. Nyoe teuk takupaskan puasa sunat Asyura. Nyoe sunat Arafah. Maka sunat fajar, soe nyang seumayang dua rakaat, leubeh rayeuk daripada Allah bri seisi langit, seisi bumi. Nyan, turi Allah ini. Bandum geutanyoe wajéb turi droe. Asai geutanyoe pat asai mula, bak isi titék asai geutanyoe Tuhan peusampoe keu manusia, bak ié ngon apui, angén ngon tanoh, Tuhan peuteungoh di padang mahsyar, bak ié ngon apui, angén ngon tanoh, Tuhan peuteungoh di padang mahsyar. Nyoe cara turi Allah. Dua cara. Cara yang pertama, mengenal apa mula-mula Allah jadikan. Cara yang pertama, apa mula-mula Allah jadikan. Yang kedua, dari mana asal kejadian diri? Ulang lom. Cara turi Allah, cara makrifah kepada Allah dua. Yang pertama, mengenal apa mula-mula Allah jadikan. Yang kedua, mengenal asal kejadian diri. Titik. Jawab tu, mula-mula Allah jadikan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang mula-mula. Mula-mula Allah jadikan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari nur nyang keuh akan terpencar menjadi alam, menjadi sahabat, menjadi nabi-nabi, menjadi rasul, menjadi mandum lat batat kayèe batèe untuk muncul daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti mula-mula Allah jadikan Nur Muhammad. Saboh. Dua. Asal kejadian diri tanyoe, diri. Asal kejadian diri tanyoe bak Nabi Adam. Nabi Adam Allah peujeuet dari tanoh. Tanoh dari ié. Ié dari angén. Angén dari apui. Apui daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulang lom. Diri geutanyoe geupeujeuet dari Nabi Adam. Nabi Adam dari tanoh. Tanoh dari ié. Ié dari angén, angén dari apui, apui daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Adam sendiri pun jeuet bak Nur Muhammad. Kalon keuh, nyoe kan ka jeuet dua. Di dalam tuboh tanyoe na tuboh, na nyawa. Bapaknya roh Nabi Muhammad, bapak badan Nabi Adam. Bapak roh Nabi Muhammad, bapak badan Nabi Adam. Roh peureulèe makanan, badan peureulèe makanan. Makanan roh, baca Quran, seulaweuet, zikir, tasbih, nyan makanan roh. Makanan badan, peue nyang na bak tanoh mandum makanan badan. Bèk lé, badan dari pane geupeujeuet? Badan. Dari tanoh, kan? Ya, ubena nyang timoh bak tanoh mandum makanan badan. Boh salak, boh langsat, boh anggor, boh apel, ié, nyoe mandum makanan badan. Karena badan geupeujeuet dari tanoh. Sementara roh kon geupeujeuet dari tanoh, roh geutiup lé Allah dalam jasad, maka makanan roh, zikir, baca Quran, seulaweuet, makanan badan peue nyang meunyangkot ngon tanoh. Nyang jeuet keu peurtanyaan, soe le tabi makanan roh ngon makanan badan? Hana payah tanyong. Tuboh 'oh siuroe 'oh peutimang ho meutamah kilo. Ukoran éh malam na plôk reupék bak ulèe. Kruk, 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 kruk. Seungab sigoe teungeut. Jaga teungeut, kruk, kruk lom. Ya. Sementara roh ikli, roh keu lôn hana ibi sapeue. Meumeurateb han item, meumeuzikir han item, sapeue han item. Sementara makanan badan tiep uroe kilo ada apa. Ikli kilo. Tapi 'oh troh lam kubu, 'oh keunong poh, roh-roh badan-badan keunong poh. Dak jeuet inoe kon tabi makanan roh banyak-banyak. Nyang keujeuet meunyoe ka taturi Allah, ka mangat cara ibadah. Nyan cara makrifah kepada Allah. Boh ka ilèe mak. Meutuléh dalam kitab. Nyang keujeuet bina ibadat peubuet. Allah neusom ridha bak segala kebaikan. Allah neusom ridha bak segala kebaikan. Nyang keudua, Allah neusöng murka bak sigala maksiat. Nyang keulhèe, Allah neusöm aulia bak mandum makhluk. Nyang keupeuet, Allah neusöm Lailatul Qadar bak malam Ramadhan. Nyang keulimong, Allah neusöm nama-nama nyang agong bak seukalian nama-namanya Allah. Limong boh Allah neusöm. Peurtama, Allah söm ridha bak sigala kebaikan. Makanya ubena kebaikan tapeubuet, pat teuntèe bak kebaikan nyan na geupeuduek ridha Allah. Kadang taseumbahyang rab tiep watèe, seudeukah banyak-banyak, haji, umrah, seumeubeuet, jak beuet, goh meurumpok ridha. Meurumpok ridha bak peuleueh cicém. Nyan pat iduek dan tateupeue. Neuibadat, droe-droe ka itam, neuibadat, oh ya salam, boh meusabah putôh-putôh sambông, goh meurumpok ridha. Rumpok ridha bak jak keunoe, na batèe sineuk teujalan, neucok neupinah u sampéng bèk reubah gob. Nyan pat iduek ridha, tan tateupeue. Bèk lé tamong syeuruga Allah ngon peue? Ngon ridha. Meunyoe Allah ka ridha, syeuruga geupeutamong. Meunyoe Allah hana ridha, adak beutiga that ibadat han meurumpok. Nyang tacari ridha Allah. Dilèe, sidroe ureueng saleh, brat saleh. Bak neujak-jak neukalon teuk ureueng meukat cicém. Meukat cicém lah, bukan. Cintra kandang cicém. Neudong keu ureueng saleh, neutanyong, "Padum cicém nyoe?" "Sekian hareuga." Gèt. Geubayeue lé geujok péng. Geupeuhah cintra cicém, geupeuleueh mandum. Dawa meukat cicém. Amdeh lé neubloe, lé neubloe, neujok ulôn lom, bloe lom. Keupeue neupeuleueh cicém? Makanya, kan ka lheueh lôn bloe. Ka lheueh, teuma ka lheueh lôn bloe, teuma milék. Hai ka milék lôn. Maka peue neupeuleueh? Lôn sayang lôn keu cicém. Kana jih teusiksa batén. Kadang nyang takurong cicém inong, cicém agam di luwa. Ka bunoe, ka iklik, ateueh gampông rumoh, peurumoh lôn, peurumoh lôn. Kadang cicém inong nyang jitrai pun lakoe lôn, lakoe lôn. Ini nyang bak beungoh tadong di cintra. Ka gak jaju su, ya memang sigoe jaju su. Seulama kubi tuleueng noh gak jaju su. Kon gak su, irang urang dong ilakée lakoe. Bèk lé peugah cicém, maksudnya na lakoe kai kurong lam kerengkeng. Iban hi dia tak tahu sigoe-goe tadong bak kerengkeng. Takheun bak lakoe, kalau peugah kubi kubloe, kleu na duek lom inan. Mata droeneuh lé kaya meundadak, duek ju. Ka jameun ka tapeugah, ka jeuet nyoe mantong péng, ka somai di jalan, ka jeuet nyoe mantong, hana meucéh bukaya that. Nyoe teuneuk moto boh, mata teucue mata bieng. Nah, duek ju lam kerengkeng nyan na. Nyoe paleng kali cok, kudeungoe-deungoe, sudah ôn kalender kalau dulu. Satu belah thon, sudah ôn kalender. Nyan lôn hai preh lé, tiga hai preh wa thon tu. Nyan duek ju, mantan kai wa Malaya. Tapi meunoe lom, ureueng agam sampai peubuet trok bak boh nyan ureueng inong ladôm knek-knek likot. Kata-kata tu cukai, neueugot, neueugot, bukan rumoh, neueugot, bukan rumoh. Anak deng lakoe, wék deungoe, wék keudéh, tepuk ngon Honda, ngon moto. Idon duek, idon tu, oh, dah lakoe. Geujeuet peudong lakoe, mubuk laju. Peudong jong sikilo. Engka lewat peudong rumoh. Geujeuet dia duek lam rumoh, hana na ureueng lam rumoh nyang suwong. Bèk neukrek-krek lakoe, geujeuet sampai peubuet-buet salah nyang keunyang awak. Mé lé gogo lip, alip, hana lé, ha, hana lé. Jadi, sabe dak salah lakoe, sabe dak salah peurumoh. Nyoe hana salah di keunoe. Maséng-maséng beuna droe. Geron ureueng inong, imé jeulamé lakoe 15 manyam, watèe éh malam, ateueh muka boh timon, boh tomat, boh mangkuang. Lampu-lampu, ya Allah. Bukan tamita lincah, dah ucap nang kama. Hék, damé jeulamé nyan lampu nyan. Malam Senin, boh tomat, boh nyoe, ka malam singoh, ka budak, ya Allah. Nyang peugah lom nyoe budak siang, nyoe budak malam. Hana bu. Kon meunan masalah. Oh, bak lé. Allah neusöm ridha bak segala ubena kebaikan tuboh. Dudoe nyang bloe cicém meunoe geupeuleueh. Lheueh geupeuleueh cicém, lambat laun meulingkeue thon meuninggai nyang bloe cicém. Watèe meuninggai nyang bloe cicém, teubawa mimpi dalam sidroe ureueng nyang saleh, meurumpok lam lumpoe. Igoe nyan lam syeuruga geuduek sampoe geutanyoe, peujeuet droe ka keunoe. Sabab droe geupeuamphon desya lé Allah, bukan, bukan karena seumayang, bukan. Karena puasa, bukan. Karena jak beuet, bukan. Karena seumeubeuet, bukan. Karena haji, bukan. Karena pakon cit? Karena lôn bloe cicém, uroe nyan dua boh, lôn bloe, lôn peuleueh. Rupanya Allah geuridha keu lôn. Karena lôn sayang keu makhluk Allah, Allah geusayang keu lôn, maka lôn tamong syeuruga lagèe nyoe. Nan na teupeue lagèe nyan, keudua buah dah boh cinta, keudua cicém dah peuleueh-peuleueh. Tapi hana tatupat teuntang toh keudua ridha. Hana tatupat. Makanya ubena kebaikan peubuet, peubuet sekecil apapun. Nyoe malam nyoe kebaikan, jak keunoe, ikheun deungon. Hana meukat saté malam nyoe, tôp, tôp. Droe-droe ka rajin saté, bubueng saté malam. Hai mana ka rajin saté, oh, kabeh putéh-putéh, ka rajin meuninggai, ka rajin geupanggang lam neuraka. Na'udzubillah. Ya, wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin. Setiap teumèt langkah nyang tagrak bak keubaikan, Allah mandum geubalah keubaikan nyan. Hana rugoe neujak keunoe malam nyoe. Duek sami'na wa ata'na, duek deungon taat. Ubena keubaikan peubuet. Meunyoe meurumpok ridha Allah pat beudôh. Ridha ureueng syiek, ridha Allah. Murka ureueng syiek, ridha wali walidain, ridha Allah. Sukhtu wali walidain, sukhtullah. Meunyoe peureulèe meurumpok ridha Allah, beugöt ngon ma ngon ayah. Beugöt that-that ngon ma ngon ayah. Meunyoe peureulèe raseuki beumudah, buka dua paleuet ibu bapa. Buka dua paleuet ibu bapa. Tapi meunyoe ngon ureueng syiek teumeurka, ngon ureueng syiek durhaka, hana peuharab meurumpok keubaikan. Allah hana ridha keu ureueng nyang murka ngon ureueng syiek. Seulama na jabatan, seulama carông, ureueng-ureueng syiek tan yum lé. Nyoe lakèe meu'ah ibu-ibu, beurayeuk meu'ah. Kadang-kadang kamoe lakoe leubeh mengutamakan peurumoh ngon mak. Kamoe cok gaji, 'oh trok bak buleuen bloe taloe jaroe peurumoh, sipatu, silop. Bak jaroe mak sampoe neuhak mantong karét ikat saka. Kok weueh mak kamoe. Kamoe peugöt rumoh, peurumoh, kamoe boh keramik marmar, kamoe pakèk loteng PVC, kamoe boh, kamoe pasang AC meunyo leupie peurumoh di dalam. Tapi tipah angén kamoe keu mak. Oh, watèe gasik, payah gasik, keudroe keuh gasik lé. Kadang seumén bak man mak, ka beukah-beukah, watèe mak jak ureueng ka tuha meusipak, sagoe seumén beukah gaki. Seumeuntara keu WC kamoe peugöt keu peurumoh pakèk keramik beuwarna-warna, pakèk ie lhèe-lhèe macam, ie su'um, ie dingin. Peue nyang galak peurumoh manoe. Kamoe seumanoe mak ngon ie lôn. Meunan kamoe. Kamoe peuéh peurumoh di ateueh spring bed, beulapéh-lapéh luwa. Kamoe peuéh mak di ateueh tika. Kadang tika ka miyuh-miyuh lagèe ureueng bumoe. Kamoe puwoe makanan keu peurumoh, mangat-mangat, kamoe peuteubiet duek bak warong. Kapak na ikan bakar, ayam penyet. Kamoe seutôt ngon moto, bak yai tuléh siput kamoe ada. Kamoe pi keu peurumoh, keu batong nyan kamoe pi. Seunang peurumoh bahagia, keu mak kamoe tarek, keu mak kamoe keu maséng. Bak deumi keu peurumoh kamoe, takot kamoe hai cinta lé. Kamoe teumakot gadôh cinta, nyoe keunyoe nyang geurasa lé Alqamah. Alqamah leubeh geunomor satukan peurumoh, geunomor duakan ureuëng chik, teuh maté meukrok-krok nyawöng bak rukung hai teubiet. Sakét that-that ureuëng chik. Meunyoe tingkue ngon ija hana rasa sakét, tapi tingkue ngon kulét poma teurasa. Mandum pernah taduek lam kandungan mak, mandum pernah taduek. Bék sagai-sagai neukeucilkan ureuëng chik bék. Leubeh neuharga jabatan keutimbang mak, uroe raya han neuwoe bak mak, neukeubah mak di gampông leubeh neuutamakan jabatan. Preh watée teusuet nyawöng. Meupéh-péh dalam tika teusuet nyawöng ureuëng chik hana lé na. Gaséh sayang mak teungoh malam geukandong tanyoe, geubabah tanyoe rata sagoe. Han ék tapajoh bu buboh lam piréng, geumé taloe jalan geusuleuem bu keu tanyoe nyan. Keudroe hana pajoh sapeue, sakét teungoh malam ma beudôh. Geumat tanyoe sakét. Geumo meuléng-léng ie mata geugusu-gusu aneuk bagaih puléh. Sampai teubiet su lam rukung mak, ya Allah. Neupeusakét lôn, ya Allah. Bék neupeusakét aneuk lôn, ya Allah. Neupeusakét lôn mantong. Nyan ban ma keu aneuk. Tapi aneuk uroe nyoe watée ka tuha ma. Peue kheun that treb keumah pih ma. That treb maté pih ureuëng tuha nyoe. Taho rab keumeja. Neupreh saboh saát. Ridha Allah kana ridha ureuëng chik, murka Allah kana murka ngon ureuëng chik. Beudaan that-that jeuet. Meunyoe ureuëng chik neupeuruwah até, neupeuruwah ie mata ureuëng chik meukeue meulikot teutap durhaka. Leupah tawoe tanyoe takheun jitreuk. Iron ma, iron yah. Aneuk lam rumoh pandang-pandang. Nyoe lôn cit na yum bak droeneuh. Nyoe neukalon adoe lagée nyoe, neukalon kak lagée nyoe, lôn hana nina saboh, sang lôn hana teuni saboh. Ipeubiet su lam rukung bupée galak. Tabeudôh, tapeudeh moto, tawoe gampông peurumoh. Leupah tawoe tanyoe geucok ija timpue tanyoe jameun. Nyan geulap-lap mata. Ijak adoe di inong tanyoe pakon mak neumoe. Wah até pat. Sikureueng buleuen kukandong. Kupeulahé beusimbah deungon darah pat. Kon mangat aneuk nyawöng kutaroh. Manyak ai kuhira, kurawat, kujaga, kuseudeueng bu jih sampai ka rayeuk jih, kupeukawen ngon sidroe ureueng. Trok até jikheun keu lôn uroe nyoe peue nyang teusuet lam rukung beuh kutat-tat ngon dua. Tapi hana peue-peue, jipreh saboh saát. Leupah tawoe tanyoe barô geumoe mak. Sama durhaka. Hana peue nama abéh ngon ureueng chik. Hana peue nama abéh. Karena na yum masa Nabi Allah Musa. Masa Nabi Allah Musa. Sidroe mak aneuk muda nyan tapi hana meukawen karena tuha that mak. Sayang that-that ureueng chik sampai han meukawen. Ingat meunyoe lôn meukawen, teuntée lôn payah sidroe peurumoh, tinggai mak lôn, han lôn meukawen. Keubiet han meukawen. Dudoe neukheun lé Allah, "Ya Musa, tajak bak saboh gampông, takalon lé gata, na sidroe aneuk muda nyan keu ngon gata singoh lam syeuruga." Kalon cit. Rupanya aneuk muda nyan, ijih buet meukat. Pakon imeukat? Supaya mak jih manyak jiiba ho lé jak. Meunyoe ipiléh buet jak u glé, teuntée payah peuduek mak bak rangkang, ijih di meukeubon. Óh watée mak hôi, jiôh han jideungoe. Maka ipiléh teuk meukat, imita ambong-ambong, dah bahasa tanyoe inoe dah. Ipasoe mak lam ambong-ambong, ipeuduek lam nyoe, bak rueng. Imeukat. Mak inoe likot. Jadi mak watée peureulée keu jih tinggai geusah sagai bak punyueng jih, "Neuk, mak deuek, neuk, mak grah," langsong deuh jideungoe. Maka ipiléh meukat. Rupanya bak babah mak nyan hana putôh-putôh doa. Ya Allah, meunyoe lôn hana lé lôn singoh tinggai aneuk lôn, neubi keuhidupan aneuk lôn, ya Allah, bék di bumoe, bék di langét. Neubi keuhidupan aneuk lôn, ya Allah, bék di bumoe, bék di langét, ya Allah. Nyan bak babah mak sabe-sabe. Ipéh lé bu, diseuleueng bu keu mak, dipeujép ié keu mak. Bunoe uroe meukat imé mak ho lé jak hana rasa malée, sekecil pun tidak rasa malu. Walaupun ma ka tuha tetap di babah. Meurumpok Nabiullah Musa. Bak doa mak sipeue, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi, ya Allah, lôn beumeurumpok ngon Nabiullah Musa dan aneuk lôn teungoh beusajan Nabiullah Musa, ya Allah." Saboh uroe meurumpok ngon Nabi Musa. Geujak Nabi Musa geudong bak binéh jih meukat. Geungieng babah mak nyan meuzikir. Babah mak nyan meumet-met. Dudoe aneuk muda nyan, nyan depan Nabi Musa, jicok mak jiwoe u rumoh, geuikot Nabi Musa. Troh u rumoh, lheueh jicok makanan, lipéh-péh makanan, suleueng keu mak. Nabi Musa neukalon, watée suleueng bu keu mak. Dudoe geutanyong Nabi Musa, "Wahai pemuda, pakon babah mak gata meumot-mot ka bunoe kalon-kalon?" Geujaweueb, "Yoh mantong mak jeuet geupeugah haba jameun, seuréng lôn deungoe doa ma keu lôn, 'Ya Allah, ya Tuhanku, neubi aneuk lôn beumeurumpok ngon Nabiullah Musa.' Nyan nyang na lôn deungoe nyan. Mungken doa nyan geuulang-ulang sampai noe hat maka mak lôn hana lé su nyan. Dan lôn geulakée bék di bumoe dan bék di langét meunyoe hana lé gobnyan." Geujaweueb Nabi Musa, "Neuk, nyoe keuh lôn Nabiullah Musa." Geudeungoe lé mak sabab punyueng mantong trang. Ban geudeungoe Nabiullah Musa teukeujot mak, teukeujot meuninggai. Meuninggai mak. Meuninggai mak teukeujot teurasa haru seunang that-that nyang geuidam-idamkan Nabi Musa beuna sajan gobnyan, rupanya ka na sajan gobnyan Nabiullah Musa. Seunang that-that teukeujot meuninggai. Cok ureuëng chik nyan peulakukan fardu kifayah syariat masa Nabi Musa, lheueh seuleusai nyan mandum, geukheun Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Nyoe mak gata hana lé, gata ka ikot sajan lôn mantong. Ho lôn jak lôn keunan lôn bak gata. Bék, bék. Lôn hana lé mak. Lôn hana lé ureuëng nyang lôn sayang. Lôn hana lé ureuëng nyang lôn sayang. Lôn hana lé mak. Bah biarkan langkah lôn berjalan ke mana nyang lôn tuju, bah lôn jak keudeh, lôn hana lé ma, lôn hana lé ma. Bék neutanyong lôn, bék neupakat jak lôn sajan lôn, lôn hana lé ma. Lôn ureuëng nyang lôn sayang hana lé. Biarkan lôn jak." Ibeudôh aneuk muda nyan ijak, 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 bak binéh laôt ijak. Rupanya trok bak binéh laôt ikalon ombak, meubuet-buet ombak. Teungoh meubuet-buet ombak na lagée beuntuk kubah masjid putéh. Ibeudôh. Ingieng ateueh kubah nyan, ipandang ateueh kubah lagée kubah masjid. Niet lam até, "Ya Allah, peue kubah nyoe?" Meujiseuek di kubah nyan, meubulé-bulé, meubulé-bulé, bulat. Ka keunan binéh panté. Bak binéh tepi pantai. Ingieng aneuk muda, teungoh ipandang teuhah. Plak, teuhah pintoe. Ibeudôh itamong, itamong lam kubah, kubah putéh. Lheueh itamong jih tutôp. Lheueh tutôp meubulé-bulé lom, keudeh bak teungoh laôt. Meusambong bak masa Nabiullah Sulaiman. Nabi Sulaiman geujak-jak binéh laôt deungon mukjizat angén. Geupo-po geukalon, geuputa lam laôt meubuet-buet putéh-putéh. Geupeurintah jin Afrit, "Afrit, ci treun lam laôt putra nyang putéh kamoe beuet nyan." Itreun lam jin Afrit, paih jimat kontak. Ngadu, "Ya Nabiullah Sulaiman, nyang putéh nyan hana tamat kontak." Putra teuma nyan hana tateupeue. Neubeudôh Nabi Sulaiman duek binéh laôt meudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi kubah putéh nyan neupeuiseuk keunoe binéh nyoe, ya Allah." Geumeulakée lé Nabi Sulaiman, meuiseuk teuk. Trok keunan binéh geukalon bulat, hana pintoe. "Ya Allah, ya Tuhanku, neubuka, ya Allah, putra dalam nyoe lôn meukalon." Teuhah, plak. Ban geujingok ka aneuk muda dalam. Cukup tari aneuk muda, tapi ôk deh. Geutanyong Nabi Sulaiman, "Golongan malaikat kah?" "Ya, kon." "Golongan manusia?" "Nyoe." Peue jeuet gata keunoe lam masa nyoe? Iceurita that awai jameun. Iji pernah sayang dikeue mak, di mak jih geumeudoa, kiban cara aneuk lôn bèk di langèt, bèk di bumoe, rupanya gata lam ulah nyang gata lôn. Doa mak. Doa gata nyang. Trép ka keunoe. Trép lôn. Makanan pat-pat baju. Watèe lôn deuk, imoh bak anggô di dalam sibak lôn pajoh. Watèe grah, watèe grah na keubiet ié di dalam putéh leubeh nibak susu, mamèh leubeh daripada madu. Watèe malam pat tanda, watèe malam kubah nyoe itam. Watèe uroe, watèe uroe kubah nyoe putéh. Teuma sehingga kujeuet rot keunoe lam kubah nyoe. Lôn meudoa lé mak lôn, jameun watèe maté mak lôn, lôn bèk di langèt, bèk di bumoe, bak lôn jak-jak keunoe laôt, teuha nyoe lôn, lôn keunoe, lôn keu lôn pu, lôn habéh lé. Teuma tapi, bèk. Udah, mutôp lam, mutôp lé gasot, meugulé-gulé, udép di laôt. Nyan ban rupanya gaséh sayang ma keu aneuk, doa ma keu aneuk, teutap Allah bri. Nyang keujeuet droeneuh ma keu aneuk peubuet doa, leubeh-leubeh seupôt Jumat, bèk nyang kon-kon keu aneuk. Lagèe jén. Aneuk tatu'oh lagèe bui aneuk. Lagèe bui aneuk. Bèk neukheun-kheun, lheueh-lheueh asa keuneuk mustajabah doa nyan lheueh asa. Lheueh asa bèk kheun teumeunak. Hai kon beungoh jeuet teumeunak kon. Lheueh asa watèe mustajabah. Bèk that neukheun-kheun keu aneuk, nyang kon-kon nyang gèt-gèt neukheun. Ya, mana? Makanya meunyoe peureulèe meurumpok ridha Allah, beumeurumpok ridha keudua ureueng. Bèk lé, uroe raya baroesa na neuwoe ma. Nah, nan teumé com jihok ma. Aneuk, ha? Dua awak laén habéh lom. Geuyue com ma bak dahi. Inoe com. Meunyoe geutuléh com-com monggo. Al-qiblatu khamsah. Bermula kecupan lima. Nyoe peugah bak limong dan meurumpok. Bantai-bantai dicom. Phôn com rahmat. Keudua com mulia. Keulhèe com peutinggi, keupeuet com ibadat, keulimong com syahwat. Com rahmat, com aneuk. Nyang kajeuet nyang na aneuk, com ju beuleu-leu, com rahmat beutôi. Tapi aneuk dua thon, bèk neuseupôt aneuk 16. Bèk keu dayah malam nyoe beugui nyoe, ikah nyak malam nyoe, saja ya. Pakon aneuk pun com-com. Weh. Hai dah bendung tu. Hai teungku aneuk droe, beutôi. Iblih hana nyang turi nyoe jih nyan. Makajih hati-hati cit, aneuk nyang dara-dara dak woe-woe imon bèk meunan-meunan. Sôk bajèe di dalam keupalang mon beurapi baru teubiet. Bèk meunan ju kleueng, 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 kleueng deungon ayah pajoh bu. Ngon pajoh eungkôt tuleueng muai nyan. Hana adab laju. Meunyoe keuneuk jaga adab ngon ureueng chik, meunyoe hana ureueng chik, lam kama ureueng chik hana tamong. Nyan adab. Sekalipun jak seumampôh. Bèk teuk mak hana lam kama, ayah hana lam kama, beudôh aneuk ka tamong lam kama mak, hana adab. Pakon? Kareuna nyan teumpat éh mak ngon ayah, peubuet tanyoe dalam. Nyoe hana mak ngon ayah hana tamong. Nyoe hana geuidin. Nyoe kon ka keunan jak balek-balek aneuk mak. Aneuk mak hana meuholok. Mak teungoh geuéh ngon ayah ka tanyoe bak teungoh lam aneuk mak. Hana adab. Com aneuk, com aneuk, com rahmat. Geutuléh lam kitab Kasyful Ghaibiyah, sigoe com 70. Maksud nasihat, 70. 70. Waktu 10, makin le neucom, makin le rahmat. Com beuleu aneuk miet. Mungken jeuet aneuk beuleu-leu nyang peue le neucom. Com rahmat, com aneuk. Tapi nyang le rahmat bak ureueng inong, sabab sinyak bak droeneuh. Dak malam nyoe ada inai teubiet, jak bak ayah lakèe péng, lé jok péng dua masalah. Karena keunoe lembut, bak ureueng inong lembut. Ada buku cuci-cuci keunan cit jak lembut, lembut. Beda di kelembutan dengan kasih sayang, beda lembut that ureueng inong, lembut. Makanya meunyoe abah com le bak droen, com le rahmat. Nyang keudua, com mulia, com mak. Com mak bak jaroe bolak-balik. Ha. Com nyoe com beureukat, com nyoe com mulia. Kada com mak bacut rasi nyan. Bacut ngon teupeu, bèk jaroe bèk rasi. Balek-balek. Nyoe kon jaroe teungku balek-balek, jaroe mak hana balek-balek. Anjing meunan. Jaroe ureueng chik balek-balek, nyan balek-balek jaroe teungku. Ha, com. Alèh com bak droe. Bak dahi mak. Peumulia ureueng chik, peumulia. Geujok uroe raya, wah. Wah. Geujok watèe uroe raya seunang, nyang le-le aneuk dak ka teunang. Uroe raya iwoe droen ka tuha, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oma, mak, maken trép, maken tali ayah yôh." Ipujoe mak, ipujoe. Aneh, tali ka tuha. Mak, nyoe mak kan, si nyak kai lakèe jak bak waterboom uroe raya. Lôn teubiet desya mak, beuh. Nyoe pat péng na 1 juta mak ngon dongkot, beuh. Nggét, alhamdulillah. 1 juta ngon dongkot. Nyoe kon TPI dulu. Cok péng lima 1 juta, that, ayo kaso, kaso, kaso jameun. Itanyong ayah, "Ho mak?" "Nam peuet lembu." Heh, lé beutôi lé ayah. Beutôi ya. Dudoe ka iwoe saboh teuk, iwoe lheueh seumawé. "Assalamualaikum." "Salam, Mak, sehat?" "Alhamdulillah, sehat." "Ayah pat?" "Bak pintoe." "Mak, nyoe lôn teubiet desya, beuh. Neujak keunan desya, Mak, beuh. Nggih, dapat péng mak 1 juta ngon bloe bawang." 1 juta bloe bawang. Cok péng that lé bantai, trôh lé woe laén, woe lam noe saboh teuk. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Upu, Mak, ka sehat, ka teumbon?" "Hana, aneuk meutuwa." "Mak, nyoe lôn teubiet desya, beuh. Hana trép lôn woe lom. Nyoe pat péng mak 1 juta, ngon bloe breueh, 1 juta bloe breueh." Na iwoe aneuk keu lapan boh. Pan. Abéh woe mandum mak geuklik geumong sum-sum. Wah, that. Tapi geutanyoe lé, ai bukti dah 8 juta, minta uang dulu. Teutap mak ni. Lé dong, ai buweuh lam lapan, bagi dua juta leupah. Sabab ya ayah, ya ulèe dupèng. Mak teutap meutu-meutu ni. Lôn, hai peue lôn meunoe mantong pijeuet, kana kah nyang kandong, nyan boh pucok kah ju keudeh nam boh nilai keureung dua. Lôn meurangkaban jeuet, kata kana keureumpok lôn bak jeuet, meureung dua. Mak teuka geuklik, teuka lagi, hai kuklik lôn kana. Lé lôn, am meunoe mantong, boh tok lôn 1 juta mantong, kata kasih boh kocok geugadah jeuet. Lé lôn, lé lôn. Hai, boh kuah lom, minta ka 7 juta. Nyoe meunan boh cok bak lapan beudeh lôn hana payah, beudeh mandai di dipui boh. Mantong geuklik, hai kuklik lom, lé lôn. Hai kuah. Wah. Nyoe keumaneuk trok 16 boh, padum kapèe baru. Rupanya weueh di maneuk. Maka jih bèk neutamong-tamong kabeh. Seumantong na seuhat badan geubri lé Allah, kan meusinya aju singoh watèe maté seunang geujak bak kubu. Nyan, keucuali memang ka hana kiban sapeue. Tapi nyang hana-hana aneuk neumeudoa. Na doa Nabi, doa Nabi Ibrahim baca. Doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim umur 86 baru geubri sinyak lé Allah. Peue doa Nabi Ibrahim? "Rabbi habli minas apa ini? Kaya berdoa kepada Tuhan mandum. Nyang hafai nyoe nyang mantong muda-muda nyang gohlom na sinyak. Baca, "Rabbi habli minas salihin." Sabe meudoa Nabi Ibrahim, dudoe ka lahé aneuk. Nyang doa geuh. Untuk baca tabbat yada nyoe, tabbat yada laén arahan. Meunyoe baca tabbat yada, watèe angén geulanteue seubab-seubub, kan. Bak pineung ka goyang-goyang, bak u ka goyang-goyang, nyan baca tabbat yada. Lakèe bak Allah, ya Allah, neubi beuteutap, neubi beuteutap. Nah, ji meunurot ayat, meunurot nyan taboh, ka nampak boh. Man nunggu li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatasy syita'i was shaif, nyan li ila fi Quraisyin neuboh watée tamong dalam-dalam uteuen. Ada jak pok-pok bak jamé kling tu. Tamong lam uteuen, kheun li ila fi Quraisyin. Insya Allah binatang buas han didekati tanyoe. Kadang na jak-jak u blang, jak mula, teuteunang blang li ila fi Quraisyin. Insya Allah na binatang-binatang berbisa hai ka. Nyan lôn dak peunoh keu dah, blang li ila fi Quraisyin. Ana yakin dah kau peunoh, maka ji tentu nyang dah ikat dulu. Baca li ila fi Quraisyin, tamong lam uteuen, teuteunang blang, nyan teuhindar bak binatang buas. Nyan, ji meunurot ayat, meunurot nyan taboh. Tapak yada watée angén geulanteue. Lagée beureuta. Teungku, ilong rumoh kuajak, kon jeulaih. Sudah baca tapak yada, dia gaya lé. Baca tapak yada, nama bak guru baca ni tapak yada, tapak yada. Tentunya, nanya aja gitu. Bukan. Yang kedua, com mulia, com mak. Nyang keulhèe com peutinggi, com jaroe raja, com jaroe camat, jaroe bupati, jaroe gubernur, nyan amplop. Nyan amplop ho com. Nyang keupeuet, com ibadat, com batèe aswad. Batèe aswad, Pak? Bak pintoe Ka'bah. Pane lam seulawah. Lam seulawah. Pantai di Gajah, pane lam seulawah. Bak Ka'bah. Baik, inoe ka ramé ureueng com batèe? Ha, ka ramé? Ramé, dari Honda. Keupeue kon batèe, batèe bak pintoe Ka'bah neucom. Tapi na tapi. Meunyoe gohlom mudah rezeki, kadang gohlom mampu tajak beurangkat umrah dan beurangkat haji, kadang gohlom meurumpok com batèe aswad, neupeugah lam kitab, soe nyang com dho lakoe geubi pahala lagèe com batèe aswad. Ha, berarti neucom mantong kana di rumoh ilèe. Kadang lakoe iwoe glé, iwoe glé, iwoe kantô, iwoe blang, kheun lipat aswad droe kai. Kadang lakoe muphom basa Arab bacut, pakai teupeu droe ku itam, ka guna aswad dah. Ada mana aswad ka itam. Tapi neucom lakoe bèk jeuet keu miet. Ada siat-siat ka jak pula. Nah, malah geutuléh lam kitab lom, meunyoe duek ngon lakoe cit geuyue geunggam jaroe, geuyue mat, geuyue geunggam-geunggam. Soe nyang geunggam jaroe lakoe, geuluruhkan desya lé Allah mandua. Tamat, sigoe-goe tabeuet, tabalek-balek. Ya Allah. Lagèe badan na lagèe lé. Nyoe nyan neukheun hai woe ureueng di rumoh. Neukalon lakoe panyang lakèe kan? Ha, soe nyang koh ukèe lakoe paih rayeuk pahala, neukoh ukèe lakoe neukalon ukèe panyang-panyang, neucok jaroe lakoe neusak lam keutiek, neucok neukoh. Hana klik ngon parang. Tapi nyoe neukoh ukèe dak nyoe phon dah. Nyoe sa, nyoe dua, nyoe lhèe, nyoe peuet. Nyoe bèk neukoh, neukoh lhèe. Neuwi ju keunoe rak wi ya. Limong, nam, tujoh, lapan, sikureueng, 10. Berarti nyoe phon, nyoe akhé, meuganti. Ilôn teungku toh nyang panyang nyan ilôn seupôt. Hana sunnah Nabi meunan. Sunnah Nabi geukoh rot teununjok dilèe, peumeuputa makhé bak ibu jari. Nah, meunan. Bukan. Jadi, com batèe aswad, com ibadat. Nyang keulimong com syahwat, com wanita. Limong boh com-com. Maka com mak uroe raya. Hana meucéh uroe raya, adik-adik. Adik-adik nyang mantong jak sikula SMP, SD, SMA, tiep beurangkat neuk jak sikula, hôi mak beungoh. Mak, na neuk, adik jak sikula beuh, mak doa beuh, geuh neuk salam. Com. Lagèe mak na mudah rezeki, neubi péng bacut. Cara lakèe péng beumulia, bèk beuntak-beuntak mak. Keu ya Allah, hana aneuk rezeki nyang le nyang pat nyang na cit 10 ribèe, boh kacok utang 5 ribèe, 5 ribèe lôn bloe gulèe, kawoe sikula, ka pajoh bu. Keu alhamdulillah. Aneuk kalamak na mudah rezeki, Na, nyoe pat 2000, alhamdulillah. Na tamah mak 2000 tu. Hana lé, na meutuah, na pat 7000, nyoe kutamah keu kah, hana ngon kubloe eungkôt, kawoe sikula, hana ngon kapajoh bu ni. Bak kubloe eungkôt masin walaupun 7000, bi meudua. Ku ya Allah sayang, jadi maklum hana ngon kubloe eungkôt, meunyoe meunan pun cok pulang. Na bloe eungkôt. Mai ka hana péng, hana payah péng. Peue nyang hana payah péng, hana payah gula. Peue nyang hana payah gula, hana péng payah gula. Meunyoe meunan bak kocok utang, jadi mandum payah gula. Ngon mak hana durhaka, péng meurumpok. Nyang kon dak ijok péng, dum na péng, jak droeneuh. Mungkin mengatakan dia pula, péng droeneuh na nyang dapat lom, dak tabloe, dak tabloe, kabeh péng. Hai, mana péng mana? Ya Allah. Pakon meunan ngon mak? Makanya adik-adik, lakée péng bak mak dengan lemah droeneuh mak pih lagée nyan. Ngon lembut, ngon aneuk beuleumah lembut, ngon aneuk neupeudroe. Droeneuh hana neujak sikula. Droeneuh hana neujak sikula. Beulembut ngon aneuk. Berarti aneuk lakée bu, beusabab macam dia. Mak, bu sa, bu sa, bu. Dok nyang mak lam pun tu. Bèk meunan. Mak bu, gét, gét, preh jak, preh jak, apa? Mak bu. Ha, nyang pak bu baju. Mak lom, gét, ha, lagée nyan, nyang teuga, lagée aju. Tapak mak ketika that harta. Mengenyi ujong, tapak mak. Baju bu. Ha, baju bu. Nyoe kon, teuka sakét. Teuka sakét, boh salak. Geuboh anggô. Ka pajoh aneuk bu ka bloe ayam penyet. Lôn, lôn ya woe. Ka pajoh aneuk bèlèe ka woe, ka pajoh. Nyoe watée ék hana bi, watée ka ék peusak. Jadi tanyoe jeuet keu ma beuleumah leumbot ngon aneuk. Peugah keu salah aneuk, kon salah beuneung tamong lam jarôm, tapi mula phon jarôm lôb lam ija. Kon salah aneuk hai teuhuköm, tapi mula phon aneuk tan agama. Kon salah cangguek rhot lam kubang, tapi salah rangkang bubông jikireh. Kon salah aneuk hai tueng cut abang, kadang mak tuan akai geuh sambông keudroe. Mana bèk kheun keu aneuk, peumulia aneuk.